Kardom. Som kachinghon adu-e arat do-an aphan sitame non itum KKCA pen dode sangse pin pen pini ningkan 63 kechok Indians Independent Day katalon arni sitame itum abangke klem un ta thekthe amatsi ahirjume hangpidun chotlo, kadokave rat aphan sitame, pen kardom kurvangthu kadokave India arat do-an aphan sitame itum methang asai ta dokok amatsi KKCA pen pini sitame pedap pen itum dak dode sangse pensi klemlo. Ansose Karbi Anglong along, Karbi Anglong pen angtan kedo ko-an doma, laso a-list ateng pen itum kahumri amthekji aphan, rongsri rupsri kahumri amthek aphansi non itum kesret pen chesik ponlo. Dak mike ta jo, ekdom pedap pen lo. Alangli ta ketok loklo, biku bidi sar pen ta ketok loklo. Itum theklong bomlo. Lo, itum bidi sar sitame alangli ta ekdom lo. Sangse pin lo, itum dak keklem ke pine pon loklo, sajir pon loklo. Pen don marli atum itum aphan birta keme isi do. Non kevangji Bhomkuru arni, tarik 18 arni, apor baji 2. Nanglitum nangchetongrik tha, Dordoli Buraso Timung arong, pathu aklam along, rong throksi pen, rat pensi nelitum hadak Satramai kesengji alam chingvai do. Lasi kadokave atum sitame ardi nangpidun-ik tha, nangcherap nangchetongdun-ik tha, nelitum un-edetji, lasi nangtum pen nangcherap nangpidun unji, rat ahirjume nelitum aphan ta nangpidun-ik tha. Lasi don marli atum, nangtum ansose laso video abang, KKCA video pura mathara arnam asai keklem aphansi atum kabor-i pu nangmathadun pen labangso video like lapen comments lapen ansose adim along share tha, along kaprek kaprek a-function along share pon tha. Nelitum ansose keklem pon thek kedam pon thek aphansi non nelitum asai cheklem lang. Dome thakme nangtum aphan sitame kardom kurvangthu.